Il y a des terres brûlées, craquelées de silence, des jours sans pluie, des corps en résistance. Il y a des pluies diluviennes qui emportent les repères, trop d'eau comme trop de lumière. Mais la nature ne juge pas, elle ajuste, elle apprend à rester debout autrement. Respire l'oxygène des alliés verts, ils nous tiennent quand on croit manquer d'air. Respire dans l'ombre comme dans l'éclair, la vie s'étend même quand tout a l'air désert. Oh, Les mauvaises herbes arrivent d'abord, pionnières sans permission. Elles guérissent le sol en silence, comme on se guérit par intuition. Elles prennent la place quand plus rien ne pousse, elles préparent le terrain sans demander de récompense, comme l'humain qui survit avant de fleurir, comme le cœur qui se referme juste avant de s'ouvrir. Respire l'oxygène des alliés verts, ils savent transformer la poussière. Respire même quand ça pique et ça dérange, les insectes pollinisent ce qui deviendra abondance. Les piqûres enseignent la limite, le respect du vivant. On ne cueille pas sans déranger, on ne récolte pas sans le temps. Chaque fruit a son prix, chaque fleur son passage. Tout ce qui nourrit vraiment demande courage et ancrage. Et même dans la chaleur extrême, quand l'été brûle ou déborde, la végétation persiste, peu importe l'accord. Contraction, expansion, sécheresse, inondation. Le vivant respire comme nous, il se replie pour mieux s'étendre à nouveau. L'hiver s'immobilise, mais rien ne s'arrête sous la neige. Le sol répète, il se repose, il se souvient, il prépare le prochain matin. Puis viennent les eaux du printemps, trop pleines, trop vastes, mais nécessaires pour les semis audacieux. Pour les semis audacieux. Respire du roc à l'abondance, de la survie à la croissance. Expire dans les cycles qui nous traversent, les feuilles tombent pour nourrir la terre. Tout tombe pour revenir autrement, tout meurt pour devenir plus vivant. La forêt nous enseigne sans jamais parler, et si on l'écoute vraiment, elle nous apprend à durer.